Shalom likulam maslumkem. Guys, for today's vlog, I wanna share you the conjugation of infinitive to translate. In Hebrew, litargem. Okay guys, bow nathel. Present tense, translate. For masculine singular, mitargem. Ani, mitargem. Ata, mitargem. Hu, mitargem. Present tense, translate. For feminine singular, mitargemet. Ani, mitargemet. At, mitargemet. He, mitargemet. Present tense, translate. For masculine plural or mixed gender, mitargemim. Anachno, mitargemim. Atem, mitargemim. Hem, mitargemim. Present tense, translate. For feminine plural, mitargemot. Anachno, mitargemot. Aten, mitargemot. Hen, mitargemot. Okay guys, for past tense, translated. Tirgamti. Tirgamta. Tirgamt. Tirgem. Tirgima. Tirgamnu. Tirgamtem. Tirgamten. Tirgimu. Tirgimu. Okay guys, for future tense, will translate. Ani, atargem. Ata, tetargem. At tetargemi. Hu, yetargem. Hi, titargem. Anachno, netargem. Atem, titargimu. Aten, titargemna. Hem, yitargemu. Hen, titargemna. Okay guys, now I will give you the imperative. Imperative, translate. For masculine singular, targem. Imperative, translate. For feminine singular, targemi. Imperative, translate. For masculine plural, targimu. Imperative, translate. For feminine plural, targemna. Okay guys, again, this is the end for today's vlog. Enjoy to learn Hebrew. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the notification bell to be updated for upcoming videos. Guys, hamon naman to dali kolkhem ni trai bablugabashili lihitraot.